Pernah vaksin tipes, bro. Ya. Vaksin tipes gue. Ya, naik motor pernah? Naik motor pernah. Nah, tanya dulu, naik motor pernah nggak? Pernah naik motor. Pakai helm? Pakai helm. Nah, apakah kalau kita pakai helm kita langsung anti benturan sama aspal? Enggak. Ah, ya udah sama. Sistemnya gitu, Bang. Ya iya, enggak, saya baru mau pamerin saya pernah vaksin. Oh, ternyata aku pikir anti vaksin. Saya pernah vaksin nih. Oh, tetap enggak, sakit. enggak. Oh, enggak. Saya suzon ini. Oh enggak, bukan.